Hola pequeñines, ya estamos de nuevo aquí. Vale, seguir agradeciéndoos el apoyo que me estáis dando en el canal, que hace nada no éramos ni 100 subs y ya hemos pasado de los 200 y bueno, os agradece mucho. Vale, por otro lado, os voy a comentar un poco el vídeo de hoy. Un día bastante bueno, el agua estaba impresionantemente azul, parecía el Mediterráneo, y cuando nos tiramos al agua, primero estuvimos pescando un poco en la orilla y luego el vídeo ya es de una bajada afuera, un poquito más abierto, y la corriente era una pasada. Te tirabas del barco y en 10-15 segundos aparecías ya a 20-30 metros y estaba imposible aletear, la verdad, estaba muy complicado. Y bueno, entonces decidí innovar, un salto desde la embarcación y bueno, no os voy a contar más. Fue con el fusil este que he fabricado, el segundo que he fabricado, es un 105 doble goma, goma de 14 Brown, y bueno, es el primer lance que hacía. Para probarlo pues todavía no lo había metido en el agua y bueno, ahí os dejo el vídeo y espero que os guste. Vamos, Igor. Sí.